Kātahi anō ngā ākonga Māori o Te Whare Takiura o Manukau ka whakapōtaetia ki wā rātou tohu mātauranga, ā, mō tētahi o rātou, kāre e taea e te kupu noa te harikoa o tōna ngākau te whakaahua. Melissa Iris Caroline Cole. Ehara i te mahi ngāwari, Ko te kaupare atu i tō mataku ki te ao mātauranga. I left school at 16, vowing to never darken the door of a learning institution. E 20 tau ka hipa, e toru tau e ako ana i muri mai, kua whiwhi tohu ia ki te whai i ōna wawata ki roto i te ao pāpāho. He tohu i kapohia ake e tōna tuakana. Nā tōna matenga ohorere i ngā tau e whitu ki muri, ka whai hoki a Melissa i taua ara. She carved out these footsteps for me to follow and I feel so thankful and proud and I know that she's with me today along with all my other tūpuna. Me te harikoa kua kitea e ia tētahi āhuatanga e piri pū ana ki tōna ngākau. It was probably the biggest joy I discovered was a love for learning that I never realised I had. Kua tutuki i a ia tana tohu, ināianei ko tāna he kimi i tētahi mahi hei whakatinana i ōna pūkenga. Just really excited now to get on with my career, my new career that I never thought I'd have. Ko te whāinga kia whai wāhi a Melissa ki te ao pouaka whakaata. Hita Gardner, Te Karere.